Komisi ke dirundung-rundungi, ke malarangan kapa, ke La diongna te ballaran kapa', la diongna massajalang, la sangka' to tiumpak padang di Liatung. Karampoanna ullando lalanni simbolong. Bunga'na umba kalosi ponno issinna. Dao te tongkonan 12. Ponno issinna penaanna tonna mengkalao padang ri Liatung. Ponno duka penaangki. Kapu' ma'lumpa bumbungan. Masero mabussa nasorong lako to ma'rapu ullando lalanni simbolong manik. Kapu' ma'lumpa bumbungan. Sitarru'na sambako, sambako dikirik gallang, na kigirik-girikki dalle'ta kita sola nasang, tonna ko jongko ballaran nampa. Na papantanni gatta 12 duka ganna' bilanganna. Na sorong. Kaussorongammi kalosi ponno issinna, bolu sitammu ura'na, kapu' ma'lumpa bumbungan, sambako dikirik gallang. Ullalanni simbolong manik lokkon lae rara', kikua kurre sumanga' sia kitarima. Apa namasiang sambu' namabamba maluangan lako to melando lalanni, lako tongkonan to dolona nene' diponene'. Tabe' lako anggota dewan, Puang Be'na to ma'parenta, Bapak Ibu Pendeta, Pak Camat kita. Lako borong-boronganni, lako tandung-tandunganni. Iya, iya. Iya. Sengoe katu, sengoe katu, ina sengoe tu kabiasaan-kabiasaan, jadi salleni kutana bang, supaya iate kami anu to, na sidi'-sidi' tu salana. Manggaronto'. Kurre sumanga', Pak Dewan. Iya, apa soal mana? Iate panganna, kata apa kutandai sang. La kusorongmo lako to mendadianna. Na ia umbidang-bidanganni. Ya. Oh, melo to kita tegang. Misa, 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 misa. Mangka dite bulan dite, sabar aku ni. Ina lagi papetiruanna. Kenna tiro silaga te langsung si kanda mo ya. Silappo. Ya, terus mulai sanggandang. Iya, madomi-domi ko mita dolo tu. Ini apa namanya? Mami itu si cantik itu, teh. Woi, mantap. Iya. Pasola ya tang nasau te. Pore na torro passakke. Tade Pak Dewan. Balla om jati mayun te ta. Mayun raja di passakke. Tu bangan ini na kisorong kalebu kami sola tianak ini. Na gayang diarruna padang ri Liatung. Na pinang-pinanganni to pakadomi-domi. Sapallo. Iya, kita. La tassu pa. Sabar aku ni. Yo, semua mau pada pa na sampai kunde. Sola nasang, to padang di tengah, padang Basse, padang Basse Tangana. Tabe', kalian sana. Tabe'. Pasalian rinding, kupaleko banua, pantang komi kupekatabe', komi kupekasiman nasang. Pulungi yang tu. Aduh, kena rampan kapa', sangka'na kaso. Bomba luanganmo. Masih sambung ko kita sola nasang. Na tanda tasikna pakoranta susi to naturan. Ma'li te bumbungan, kalau sitang hasinna, kalau sitang ura'na. Sola samba ko digiring gallang, mangkamo dipelisunna pala', dipebumbung na taruna do te kudambe na banu. Apa kusalai mani kadangku jatan poli bang di sola nasang. Iya te pangan taba. La tapa pakena kapakena. Rampo duka to sangalla' namai, kunde namai rante la'bi'i, panokawari bukade kumua iate pangan tiba tanda pasibarang. Jadi tae' moraki langngan nola'i kumua, umbara la susi torronna te pangan, na napadolo, kumua tanda pasibarang. Jadi ianta kui totemo kumua ko tanda pesiparari, ko tae' mo la di kalannu lelean. Apa ianta kui kumua ko nang la di pokada jamo susi tu. Biasanna ko, iamo la ta ula-ula pa kutiro, pa pimbuda mora kamale, pa kalakoi tondo kalakoi. Ada'na. Misa' ika ke'deran, misa' doi, misa' duka ia pasiwanna. Ia tonna inde jolo papandan panganna to diponene'. Lamai. Kosong to. Uma. Rante la'bi. Rante la'bi. Kebetulan aku mbu. Tabe' mati sola nasang sangpali porinna. Aku mbu nang ada'na ia tae' na bisa. Ia te tondokki. Tole-tole disanga tondokna iring, ringkikna padang. Coba bayu tang sia pulung. Kutole mekatabe', kupada meka'ni sola nasang kumua, lan tu kumua lan mai padang di basse tangngana, nanai rabu panna kami to ma'rara bumbungan. Lindona bulan barena allo. Tae' tu, kutole mekatabe', tae' ke dipuang inde semai. Jadi ia duka tu tana'ki inde te mai, tu pokadaki tana tabe' da. Ko bassiri makarurung. Rokkona tu pakuarkan ia pokada to. Ianna langnganna to, apa na matantu Puang.